Tapi meunyoe seukeudar geuduek mantong badan, "Shallu ala Nabi sahibil kiram," silakan. Tapi nyoe ka troh geubeudôh lé, geulinyek lé, geulinyek lé, ka lagée ureuëng agam pinang droe, nyoe ka takasur neukheun lé Abu. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه. Persoalan apalah? Lingiek nyang berlaku bak péh kipah Maulid Nabi jinoe, peue huköm? Hal tersebut lôn lakée jawaban bak Walid Nuh. Terima kasih. Terima kasih atas kepercayaan daripada moderator tentang hukum lingiek. Nyoe lôn tuan sekedar ileumé dan lôn tuan deungoe masalah teungku peucaya ataupun patéh ataupun jeuet keu saboh terserah. Masalah lingiek nyoe ka awai pernah terjadi pada masalah pertanyaan nyoe pada masa Abu Tanah Mirah. Diundang khusus oleh na Abu Arungan. Ha? Ha, Abu Arungan. Geuundang khusus oleh Abun di Arungan, Abun Sufyan Haji Islam di Arungan untuk geutanyong kiban huköm lingiek bak dike mulod. Terkon masalah meuzikir, zikir, ban zikir seumayang. Nyoe nyang seumayang dike mulod ho siuroe ho brat laju meulingiek ka roh meulingiek bawah punggong miseue. Oleh nyan sinoe meujampu lom ngon poh kipah. Nyan sinoe lôn deungoe. Maka buat nyan oleh pelajar-pelajar Arungan tanyong dalam majlis khusus dalam mihrab di Arungan, termasuk na ulôn tuan. Nyan. Soe tanyong bak salah lôn ku Ahmad Yani, karena droe nyan ureuëng nyang ku ban peukheun pimpinan umum masa nyan. Kiban huköm lingiek Abu watée bak malam watée dike mulod. Nyan. Neukheun lé Abu. Meunyoe ék lingiek sekedar lingiek teupat. Lagée ureuëng kuu neukheun lé Abu. Ha. Ha. Sallu ala Nabi. Hana masalah. Wajar-wajar. Leubeh-leubeh supaya mak gét irama teungku. Karena lingiek nyoe ada karena lingiek perpaduan dengan suara. Ni kalau lagée ureuëng Indonesia Raya. Nya di Indonesia. Mami ikut ida Indonesia. Hai campur teungku. Jadi sinergi, sinergi. Baru membangkitkan saban peken, saban daya tarik kepada seorang biduan, nita, kepada sidroe biduan, ureuëng nyang meulagu. Nyoe jih sinergi. Pertama sinergi anggota, suara, nyoe sinergi. Tapi nyoe kan, "Sallu ala Nabi." Su, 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 hidup dia tunggu. Makanya, sekedar mawan peukheun searah. Nah, kheun Abu Tanah Mirah lagée ureuëng kuu. Nah, itu boleh. Nyoe lôn peugah, masalah neupatéh hak droeneuh. Nyang keudua, ya. Sallu ala Nabi. Hana peue-peue siarah. Langgot bila takasur keu lé Abu. Ar-raqsu bi takasur, menari dengan takasur. Arti takasur, takalon dalam kamus adalah pecah ataupun berpatah-patah seperti kerjanya mukhannisin. Soe keu mukhannisin ureuëng agam nyan peue? Peue ikheun? Ha? Agam, ureuëng inong nyang ureuëng agam lagée ureuëng inong. Apa ikheun lawa? Ocong, pocong? Ya, nyan meunyoe ka troh keunan tingkah mukhannisin, nyan bék lé nu. Ka roh geubeudôh lé geulangiek lé, geubeudôh lé geulangiek lé. Ka lagée i apa kheun inong lah, pengebor. Nyan meunyoe ka lagée inong pengebor, nyan bék lé. Inong apa? Inul. Nya keu inul. Nyoe ka lheueh lagée inul pengebor nyan na jilé. Tapi meunyoe seukeudar geuduek mantong badan, "Sallu ala Nabi sahibil kiram," silakan. Tapi nyoe ka troh geubeudôh lé, geulingiek lé, geulingiek lé, ka lagée ureuëng agam pinang droe, nyoe ka takasur neukheun lé Abu. Maka meunyoe seukeudar inoe hat, meunurot mata ulôn tuan aneuk meunyoe meudike, mantong wajar terkendali. Hana lom kira meunari, nyang kira duek pane meunari. Keucuali ka mulai beudôh, mal dua harap. Hai ureuëng-ureuëng pimpinan dayah, ya, pimpinan pelajar nyoe, jeuet ciptakan laju, tapi bék sampai neubeudôh. Bék that meuboh punggong beuiduek mantong. Mak inoe mantong, ha, ha, ya, ha, ha, ya, ha, meunan. Tapi meunyoe ka meubeudôh bacut ka meulingiek, meulingiek meunyoe, nyan takasur kon. Tanda geutanyoe u geuteurimong saksi beuna meuruah geupeugah dak nyan na, pana ibarat. Di antara meuruah nyoe adalah meunari nyang takasur, meunari nyang ka meupatah-patah seperti mukhanisin, nyan hana lé meuruah, hana lé geuteurimong saksi. Meunyoe ureuëng meudike mulod ka sampai geudôh meuruah, hanjeuet saksi nikah lé. Nyan ingat-ingat nyang ka jeuet, geutanyoe ureuëng keu saksi mandum, meuaban bék roh keupala takasur, biasa-biasa mantong. Cuma ka troh bak tingkat poh kipah. Nyan seubeunajih poh kipah nyoe meunurot hemat ulôn tuan. Nyan budaya jameun. Cuma supaya meugadôh budaya jameun, geupeutamong zikir mulod supaya meugadôh bacut-bacut. Nyan, teuma dijeuet ata nyan, inoe pih ka gadôh bacut-bacut, bah meunan bah gadôh, leubeh tabangkét lé. Kon hanjeuet Teungku, hana göt, hana wajar tapoh kipah deungon tameuseulaweuet keu Nabi. Nyan, nyan poh kipah nyan, meunurot ulôn tuan, nyan ata jameun that jameun ureuëng. Cuma kiban cara supaya geuadopsi bacut-bacut, bacut-bacut, meugadôh ata nyan. Batée keuneuk gadôh, bék lé tabangkét lé tanyoe, dan hanjeuet keubangga budaya awai nyang hana göt tabangkét. Maka meunurot ulôn tuan, meuleungiek dike mulod. Nyan, asai bék meuleungiek meubeudôh-beudôh lagée peurbuatan mukhanisin, nyoe mantong dibolehkan. Adapun meunyoe tatamah lom poh kipah, nyoe berarti ka tabangkét lom mata awai, nyoe kadang-kadang singoh dimanfaatkan lé ureuëng. Jeuet saboh zariah nyang hana göt, maka untuk saddu zariah leubeh baik bék poh kipah, meuleungiek wajar-wajar. Meukon ukeue, sale-sale, lam wék toh sampai meubeudôh bak punggong watée meulingiek-lingiek lagée inul, brom, peue kheun lagée dibor lé inul. Bék toh keunan. Nyoe apabila meunyoe hana lagée nyoe, nyoe akan teujadi, Abu. Maka rahmat that di Abu kan seukot lom masalah nyan, supaya membatasi generasi-generasi akan datang. Nah, jadi pas sampai itu, batée beundike mulod ka teujadi hal-hal nyang hana göt. Ka nyang kai peubid'ah ilée, dudong gara-gara nyan meubid'ah dalam. Jadi oleh karena demikian, karena geutanyoe untuk meudike mulod nyang lagée nyan semarak, bahkan untuk bisa membangkitkan jiwa, idkhalus ban peukheun melahirkan surur kegembiraan dengan lahé Nabi, ya, wajar-wajar mantong, bék sampai kelewatan. Bék brat that. Cuma peue cit nyang keu, peue cit, lagée na inoe, sang meunyoe na inoe, sang-sang mantong dalam hal terkendali, nyaman. Tapi meunyoe ka leubeh bak nyan, nyoe tidak mungkin, tidak menutup kemungkinan akan itamong awak laén tu. Iban cara pakon? Karena igob, ya, dikalon geutanyoe lagée nyoe, itamong laén. Nyoe contoh. Lagée miseue bak seulaweuet Badar. Nyoe ingat, seulaweuet Badar adalah ciptaan daripada Kiai Mansur Ali, Ali Mansur di Tuban. Nyai jih seulaweuet Badar bék taubah-ubah teungku tagob. Lagée na, salatullah, salamullah, ala nabi rasulillah. Nyan seulaweuet Badar meunoe. Ha, ha, han tatem, tatem. Nyan untuk peuék seumangat teungku. Itu kai balek, nak cit, baca kau jong kai kumet bacut. Nyan meurumpok lé awak nyoe, ipeugah bék teungku, nyoe peureulée kumet, ipeugah seulaweuet droe nyoe. Nah, meunan cit, ubena cita-cita anggop dia jeuet kembalikan kepada semula. Maka, oleh karena demikian, lôn harap bak aneuk-aneuk, bak adik-adik di kamoe, ciptakan lagu batée mulod, beulagu nyang Islami, nyang beulagu nyang ajak, nyang bangkitkan seumangat Islam lah. Bék lagu-lagu bob keunan. Lagu bob, lagu laén peugah lé Abuya bunoe. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyoe troh bak dike ka. Astagfirullahaladzim, geng, geng, geng. Nyoe nyoe lagée nyan. Sang, sang, sang. Nyoe ka lôn, ilôn, ha, ilôn deungoe. Wajar lah. Astagfirullah. Coba ciptakan lagu nyang beugöt. Nyoe hana. Nah, memang sarasi langkawari, langkawarira dibolehkan sekedar syair. Tapi jangan kelewatan, ini bukan syair lagi. Abu Lam Kawe ahli arud tu. Geubolehkan dalam ilmu arud. Nyoe kon ka tapeutamong lagu-lagu laén. Nyang keunan, tapi nyang wajar-wajar. Maka oleh karena nyoe budaya mulod nyoe bacut-bacut bisa tergeser. Bisa tergeser apabila meunyoe geutanyoe ka ban nyang ka tuha-tuha hana tabatasi, nyoe singoh akan mubalek. Ya, nyoe han si balek. Watèe mubalek kon lagèe sebenarnya. Maka oleh karena demikian, keputusan ulôn ban meunyoe bak ulôn tuan untuk bisa saya nabi komunikasi awal, meunyoe leungiek ék sekedar lagèe ureueng keu-u, sekedar meunoe mantong lagèe pituha Abu Tanah Mirah, itu dibolehkan. Tapi meunyoe ka takasor meupatah-patah ka lagèe leungiek ureueng inong, nyoe ka hanjeuet lé keunan. Apalagi tatamah deungon apa-apa laén. Toh, ban peukara laén, tapéh tambu, ban tapéh geundrang, dan sebagainya nyang geuharamkan, ban dan meunan cit nyang laén lagèe poh kipah, hana peugah hareuem poh kipah, hana cocok ngon seulaweuet Nabi Teungku. Nyang poh kipah ata saman jameun, saman seuradu, adopsi keunan lé ureueng. Nah, maka oleh karena hana wajar. Cuma tanyan bèk bangke-bangke lé, kiban cit, kiban cara kisah tabaca, tapi dengan irama yang bisa terpancing untuk lebih cinta kepada Rasul. Maka nyoe lah ulôn sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Itulah penyampaian, kon hanya pemikiran tetapi penakalan. Neunangkal bahkan mangkul peue atra nyang ka neuucab lé almarhum Abu Tanoh Mirah ilèe, lalu geutanyoe sebagai aneuk dan taloe nyang menerima ileumèe, ubena dayah pasti taloe satu adakala Tanoh Mirah, adakala, adakala. Tetapi bandum taloe nyan meuikat deungon keudéh Abuya di Labu Asyik. Maka kareuna nyan keubiasaan nyang na bacut gèt, bèk tabi di lôn tuan sang, bèk tabi garéh ubé paih keu ureueng. Meunyoe tabi garéh ubé paih keu ureueng, niet nyang ubé paih niko, nyang le leubèh niko. Pakri cit tabi paih én han nyang jeuet, anté troh leungiek nyan neumiyet niko, bèk ôk teuk icok laba ukeue niko. Ban bèk ôk teuk icok laba, takasok laju meuteumé niko. Jadi pakri cit kira-kira jih lheueh tamah ubé paih, nyan én tabi niko. Ina leubèh gèt, bèk ubé paih that nyoe ék jeuet. Anté tamah bèk ôk teuk hana ikeue geutanyoe niko. Pakri cit tapeusurô bèk teuk jeuet, anté tamah ubé teuk ubé paih niko. Di lôn tuan sang meunan. Apalagi hal tersebut adalah barang yang merupakan ibadat, bèk nampak hi meuhi piasan dikeue meuseulaweuet keu Nabi. Seulaweuet keu Nabi tapi meuhi piasan. Makna hi piasan, ulôn tuan juga ingat that tutoe almarhum Abu Sulaiman Lhoksukon. Nyan model seulaweuet jinoe péh kipah, kheun beliau nyan saman bu kheun niko. Saman bu, artinya saman biasa hana ibi bu, tapi lheueh beuet idang ipeugèt meunan, nyan kheun Abu saman bu. Itu kheun Abu, kon saman bu niko, saman pajoh bu niko. Itulah makna kheun almarhum ilèe. Maka karenanya beliau juga sangat neubatasi ada jeuet bèk sehingga barang tersebut merupakan barang terlarang. Tapi sebagai na tambahan mungkin na nas bacut akan dibaca juga nas oleh Abi di Lhok Nibong. Tolong Abi bacakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu neubaca nas. Wa yahrumu darbul kubah, wa hiya tiblun tawilun daiqul wasti, wasi'ut tarafain, li hadisi innallaha harramal khamra wal maisir wal kubah, rawahu Abu Daud wa Ibnu Hibban, wal ma'na fihi at-tasyabbuh bima yu'tadu darbuh, wa humul mukhanisun, qalahul imam. La raqsu illa ayyakuna fiha takasur ka fi'lil mutakhanisin. Fa yahrumu wa yubahu qaulu syi'rin ilah. Ya, jadi tersebut dalam kitab Al-Mahalli juzuk yang ke-4 leumboi 32 yang bermaksud bahwa geupeuhareuem péh kubah. Kubah nyoe beudakheun lah rapai pun ataupun drum band nyang jih panyang seumpit teungoh. Lagèe atra jameun watèe orkeh jameun nyan na. Kemudian luwah binéh. Ya. Hareuem nyan karena hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana Allah neupeuhareuem arak dan maisir, dan neupeuhareuem juga kubah. Meriwayat hadis tersebut oleh Abu Daud dan Ibnu Hibban. Makna pada hareum nyan adalah tasyabuh dengan ureuëng nyang beuradat pihak tanyan, yaitu para mukhannisin. Mukhannisin adalah ureuëng nyang ka neupeugah lé Walid bunoe. Bencong. Kemudian tidak dihareuem raksu. Lingik hana hareuem, illa ayyakuna fi takasur, kecuali bahwa ada padanya itu takasur, pecah. Ya, ka fi'lil mukhannis, seperti perbuatan orang mukhannis, bencong bunoe. Jadi, tentang penjelasan nyan memang ka sangat jelas disampaikan oleh Walid. Kemudian juga berkenaan dengan yang dibolehkan, tuan kalon na juga dalam kitab Bidayatul wan Nihayah yang berkenaan dengan secara umum zikir, di mana dalam oleh Sayyidina Ali berkata, "Demi Allah, sungguh aku telah melihat para sahabat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tidak kulihat pada hari ini sesuatu yang menyerupai mereka. Sungguh para sahabat terjaga hingga lewat tengah malam dengan bersujud dan berdiri. Mereka membaca kitab Allah. Mereka rehat di antara kening dan telapak kaki, kening dan telapak kaki. Dan ketika mereka masuk waktu pagi, mereka berzikir kepada Allah, maka tubuh mereka berayun seperti berayunnya pepohonan saat itu tertepa angin kencang dan air mata mengalir hingga membasahi." Jadi, dalam hal tersebut, walaupun dalam bentuk zikir ataupun selawat yang dibolehkan, tetap meunyoe dasar nyoe sebagaimana yang disampaikan oleh Walid, dalam arti bék terjadi takasur. Ya, mudah-mudahan demikian sebagai nas yang lôn tuan sampaikan. Hanya demikian. Teungku dan Abu.